beda. Oh, Padang gitu ya? Gitu. Kalau Batak, pecah. Kalau Batak dia di bawah zonasi posisinya, jadi mobilnya itu masih bisa lari. Pada pas pagi banyak kelapa hijau. Buahnya itu lebat. Ini lebat semua walaupun nggak dirawat. kayak gitu jelas. Jadi ada satu pokok itu jatuh satu. Kayaknya ada perkebunan kelapa. Iya, Ada dari mana? atau lihat di atas. Buangnya di mana kalau kelapa? Jauh. Di sini emang ini bahan wajib ya, masak ya. Di sini serba kelapa kan, santan kan, selalu santan ya. Ini ikan apa mas? Nila. Masakan apa? Kira khas Padang. Padang di kota. Ini nggak terlalu ini. Padang nggak ada. Udah di Padang ini. Tapi kalau tampilan apa ya, cara penyajiannya sama Padang gitu ya. Emang nggak perlu dinamai ya. Ini warung makannya paling keluarga kalau mau nyoba. Baru kalau di Jawa dinamai gitu ya. Nah, kalau baru mau makan Khasnya kan ada gitu ya. Kayak ini loh, kayak misalkan warteg nih, khasnya ada sendiri. Dari luar udah nampak. luar kan nama rumah makannya kecil. Biasanya kecil mau makan Padang. Terus di Jawa biar warung saya udah. Tapi konsepnya tetap sama, rame di sini.
sampai tua aja itu. Kalau sekarang udah pakai monyet Mas. Dilatih gitu. Ya, daerah Pariaman ada tuh. Daerah-daerah sini lah, Padang Pariaman kota ada pakai monyet. Ya. Kalau kami di kota dulu ada orang yang biasa manja. Jadi udah banyak dilatih. Nah, sekarang ini Apa dia hanya milih yang tua atau ini? bisa tergantung permintaan. Degan nih. Udah bisa milih. Bisa. Ya takut kemudahan atau ini. Enggak, orang yang bawa Banyak ya. Seperti berarti ya. Banyak bisa capek ini. lompat. Jadi kalau kita nggak injek, nah orang kan di situ masalahnya.
dulu kan, sampai dia mati baru boleh hidupin ya. Nah, kalau ini enggak, kalau kita injak kopling dia langsung hidup. Itu solusinya yang nggak usah diinjak kopling dulu, dihidupin dulu. Kecuali kalau mobil elektrik ya lah ya.